Jakòb i Esou. E lucha entre e propósitonan di Dios i rebelion individual ta hasi mas progreso den e storia di Jakòb i Esou. Tabata kustumber den antigwedat pa e yu ku a nase promé risibí e bendishon di e tata, e primogenitura, promé ku morto di e tata. Esaki tabata inkluí mayoria di e rikesa di e famia. Asina e yu hòmber di mas grandi tabata bira responsabel pa bienestar di e famia. Esau tabata odia su ruman Jakòb despues di a ser engañá i kitá di e onor grandi ei, i e a plania pa mat'é despues ku su tata a muri. Génesis 27, 41. Asina Esau tabata tin renkor kontra Jakòb pa motibu di e bendishon ku su tata a bendishon'é kuné, i Esau a bisa den su mes, E dia di tene rou pa mi tata ta serka, e ora ei lo mi mata mi ruman Jakòb. Rebeka a manda Jakòb bai pa salbaguardiá, pensando ku tur kos lo tabata bon atrobe despues di un par di dia. Génesis 27, 43 i 44. Awor, p'esei, mi yu, obedesé mi bos i lanta, hui bai Haran serka mi ruman hòmber Laban, i keda algun dia serka dje te ora ku e furia di bo ruman baha. Un par di dia a resultá di ta 20 aña, i Rebeka nunka a bolbe mira Jakòb. Lesa Génesis 28, 12 te 15. I el a soña, i mira, un trapi a wòrdu poné riba tera ku su parti ariba alkansando shelu, i mira, e angelnan di Dios tabata subi baha ariba dje, i mira, Señor pará te ariba di e trapi i tabata bisa, Ami ta Señor, e Dios di bo tata Abraham i e Dios di Isak. E tera ku bo a drumi ariba lo mi duna bo i bo desendientenan. Tambe bo desendientenan lo ta manera e stòf di tera i lo plama bai pabou, pariba, panort i pasùit, i den bo desendientenan tur e famianan di e mundu lo ta bendishoná. I mira, mi ta ku bo, i lo mi warda bo unda ku bo bai, i lo mi trese bo bèk den e tera aki, pasobra lo mi no laga bo te ora ku mi kumpli ku loke mi a primintí bo. Ki gran speransa a ser hañá den e soño di Jakòb? Dor di ripití e promesanan hasí na Abraham, Dios tabata sigurando Jakòb ku plannan tabata riba bon kaminda. Ounke e akshonnan di Jakòb tabata parse di ta ignorá e plan di Dios, Dios tabata ei ketu bai p'e. Sinembargo, Jakòb mester a soportá 20 aña di ser engañá dor di su suegro, promé den su matrimonio, despues den su pago. Génesis 29, 20, 23, 25, 27, 31, 7. Asina Jakòb a sirbi 70 aña pa Rakel i nan tabata parti djis un par di dia p'e pasobra e tabata stim'é. Awor a sosodé ku anochi Laban a tuma su yu muhé Lea i a hib'é pa Jakòb, i Jakòb a drumi kuné. Asina a sosodé ku ora a bira meinta, ata, tabata Lea! I Jakòb a bisa Laban, Ta kiko e kos aki ku bo a hasi ku mi? No ta Rakel mi a sirbi bo? Kompletá e siman di esun aki i nos lo duna bo e otro tambe pa shete aña mas di sirbishi ku bo mester duna mi. Sinembargo, boso tata a gaña mi i a kambia mi pago dies biaha, ma Dios no a permitié hasi mi daño. Tòg, den un buelta straño, tur e añanan ei sirbiendo pa su esposa tabata parse djis un par di dia, e tempu ku Rebeka a pensa ku Jakòb lo tabata for di dje. Génesis 29, 20. Asina Jakòb a sirbi 70 aña pa Rakel. i nan tabata parti djis un par di dia p'e pasobra e tabata stim'é. Ora Jakòb a disidí di bai kas bèk, promé Laban a pursiguié. Génesis 31, 25 i 26. I Laban a alkansá Jakòb. Ya Jakòb a lanta su tèntnan den e serunan, i Laban ku su famia a kampa den e serunan di Galad. E ora ei Laban a bisa Jakòb, Kiko e kos aki ku bo a hasi aki, ku bo a gaña mi i bo a bai ku mi yu muhénan manera katibu di guera? I despues Esou a sali bai ku kuatershen hòmber pa top'é. Tur e dos situashonnan ei tabata menasante pa bida, i Dios mester a drenta aden dos biaha pa libr'é, promé den un soño na Laban pa bis'é pa no hasi Jakòb daño. Génesis 31, 24. E ora ei Jakòb so a keda, anto un hòmber a lucha kuné te ora dia a habri. Despues en persona pa lucha ku Jakòb i hasié mankaron. Génesis 32, 24 te 30. E ora ei Jakòb so a keda, anto un hòmber a lucha kuné te ora dia a habri. I ora ku el a mira ku e no tabata por a vense Jakòb, el a mishi ku su skarnir di su heup. Asina e skarnir di Jakòb su heup a sali for di lugá, ora ku e tabata lucha kuné. E ora ei el a bisa, Laga mi bai, pasobra di dia ta bai habri. Ma Jakòb a bisa, Lo mi no laga bo bai si bo no bendishoná mi. P'esei el a bisa Jakòb, Kon ta bo nòmber? El a bis'é, Jakòb. El a bis'é, Bo nòmber lo no ta Jakòb mas, sino Israel, pasobra bo a lucha ku Dios i ku hende, i bo a vense. E ora ei Jakòb a puntr'é i a bis'é, Por fabor, bisa mi bo nòmber. Ma el a bis'é, Pakiko bo ta puntra mi mi nòmber? I el a bendishon'é. P'esei Jakòb a yama e lugá ei Penel, pasobra el a bisa, Mi a mira Dios kara kara, sinembargo, mi bida a keda preservá. E bista di Jakòb ku ta kokochá ku un garoti por a impreshoná Esou ku Jakòb no tabata forma un menasa. E regalonan a ser mandá padilanti i, huntu ku e forma kuidadoso ku Jakòb a papia, tur a parse sufisiente pa kura e separashon di e dos rumannan. E último kos ku nos ta mira di nan huntu ta ora nan ta dera nan tata. Génesis 35, 29. I Isaak a hala su último rosea i a muri i a wòrdu reuní ku su pueblo, un hòmber bieu, di edat avansá, i su yu hòmbernan Esau i Jakòb a der'é. Asina, kualke plan anterior ku Esau tabatin di mata Jakòb despues di e entiero awor a ser lubidá. Wak tur e doló i sufrimentu ku e eskohonan bobo a trese na e hendenan aki, tantu na esun inosente komo na esun kulpabel. Kon nos por siña pa pensa, pensa, pensa promé ku nos aktua?